Maleh pai bauduak, maleh pai maambiak telopuang. Ah, lah takubua di sawah. Rupo dak lamo sadang bakarajo, sadang asiak-asiak, samakin kuaik sonjo, samakin lomak. Masuak pulo wakatu asa. Ruponyo apak dibisiakan pulo dek setan. Setan ayo bantuak itu dak parnah bosan. Di awak di balakang, sampiang kiri, sampiang kanan, di muko, di ateh, di bawah. Itu karajo setan apak. Nyo bisiakan pulo dek setan. Dulu. Jan salah asa, Ibu, kini ko karajo tambah saketek. Bisuak Ibu datang ka sawah, bisuak jan datang kawan, kan bayu utang ka inyo bisuak tu. Ado urang sarupo itu? Ado dak? Aku salat asar di situ. Ya Allah. Dalam sahari rompang salat, salat asar nan paliang banyak tingga. Usto di apak-apak ibu-ibu nan paliang banyak awak tingga. Kadang-kadang salat isya, kadang-kadang salat subuah. Awak salat subuah jam 5 labiah sajam. Jam bara? Jam 6. Janganlah kita seperti itu. Sempurnakan ibu-ibu jo apak-apak, jan awak tinggaan salat awak. Sempurnakanlah ibadah awak ibu-ibu jo apak-apak. Salat bapak dan ibu perintah Allah yang paling nomor satu. Ibu-ibu, apak-apak, jamaah rahimakumullah. Jadi, makonyo ambo kecekan tadi, wa hubbud dunya, jan talalu sayang ka dunia. Nan kito risaukan apak-apak, ibu-ibu, dalam paneh ujan kok tibo, disangko paneh sampai patang kironyo ujan. Di tangah ari awak sangko mulai kan gonok kan panjang, ruponyo sadang baelok-elok, innalillahi wa inna ilaihi. Wabah. Dokter jo parawat nan lah mati lah labiah kurang 60 urang nan lah poi di Indonesia. Sampai siang tadi ambo coliak lah di ateh 18.000 yang positif di Indonesia. Nan mati lah labiah 1.000, yang sehat lah baribu pulo. Dalam sahari-hari apak jo ibu tambah ado 200, ado 300 positif dalam sahari di Indonesia. Tadi dibaco doa dek imam, doa tulak bola namo. Wabah. Ha, kunut nazilah namo di apak-apak ibu. Kunut nazilah. Babaco doa tulak bola, babek tuan tangan awak tulak bola. Semoga wabah yang sangaik borek ko apak-apak ibu-ibu kan borek. Alun ado lai sausia kito nan contoh iko yang dak pernah kito liek. Mungkin dahulu di zaman Umar bin Khattab, bapak dan ibu, lai ado wabah sarupo iko, lai, tapi dak mandunia doh. Dak ado mandunia sarupo iko doh. Umar bin Khattab dulu apak-apak ibu-ibu, ah, tapi urang, wanti lo ka masuak haji, iyo lo. Tapi dak lamo dia borek lo pado iko lai, borek. Sato dapek sakali, mati situ sakali. Dak dunia doh, kini caliaklah. Barapo nagara, ratusan nagara. Amerika jo apak-apak ibu-ibu, 1.000 sahari mati. Jan dibaco Amerika, jan disobuik Itali, jan dibaco Spanyol, Jepang, Jerman, sagalo macam negara-negara nan sontiang-sontiang, negara raksasa yang hebat-hebat, apo lai Cino, apak-apak ibu-ibu. Allah lah mancaliakan tando-tando kakuasaan Allah, karano manusia ko dak amuah diatur lai, karano manusia ko lah bagalimang jo doso, karano manusia ko dak sadar lai, apak jo ibu, raso ado urang yang mangendalikan, tapi manusia ko dak yakin doh. Iyo dak? Itali apak-apak ibu-ibu jo eskavator moi bakubuan. Bangkek kaki oto, lah busuak-busuak ni. Ih, Tuhan, awak mati, ayam awak, wau-wau mati, awak kubuan. Iyo dak? Wau-wau, ayam. Di situ apak jo ibu jo eskavator. Compaan kaki oto. Alah ado lubang, sagadang surau lubang. Compaan kin, timbun jo masin. Labiah babinatang dak? Iyo dak? Antah ka baa lah dunia, Pak. Antah ka bilo usai ya, bapak-bapak, ibu-ibu. Antah bilo lah ka disudahan jo Allah, korona ko dak tahu lah kito. Samakin hari samakin borek, samakin hari samakin parah, bapak-bapak, ibu-ibu. Dahulu jan ka Indonesia, Sumatera Barat dulu. Lai sorang, baduo. Kini lah di ateh 300. Jangankan Sumatera Barat, Padang Panjang, Batusangkar, bahkan Payakumbuah lah kota mati, apak jo ibu. Apa ado tutuik toko-toko caliak. Nan sarami tu urang balanjo Bukittinggi, kota wisata, ndak ado urang pai ka situ. Mako. Lai ado tadanga dek ibu-ibu salamo ko? Ndak ado, ribuan tahun berlalu. Wabah yang sangat borek ko adolah yang positif di dalam iko kini, apak-apak, ibu-ibu. Mungkin agak pindah. Iyo dak? Kalau dapek ubek sampai kini deh. Kan banyak profesor. Di Itali barapo banyak profesor-profesor, urang hebat-hebat di situ, apak jo ibu. Amerika jadi baco. Alun ado dapek ubek sampai kini deh. Kasian awak mancaliak anak-anak awak sabananyo ko lah labiah kurang 2 bulan anak-anak main di rumah, main HP. Masojik pado dak ka Jumaik, apak-apak, ibu-ibu. Kok surau ko cando iko, apak jo ibu, dak pakai mik awak ceramah lai. Siko lai masih elok juo, masih rami-rami juo. Kalau di topi lobu, di kota-kota, dokek pasa, apak jo ibu, sampai kini masojik pado tutuik. Lah labiah 2 bulan masojik bakunci. Istiqlal barapo banyak urang ka Jumaik di situ, ribuan urang ka Jumaik di situ pado tutuik. Apak-apak, ibu. Allah pacolian apak-apak, linuriyahu min ayatina, dipacolian dek Allah tando-tando kakuasaan dek Allah. Untuak itu, apak-apak, ibu-ibu, parbanyaklah doa kapado Allah. Ad-doa, ad-doa hu ustul ibadah. Doalah kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eh, nak, doa ka Allah, nak. Yalah, ka mangapo lah kalian nak lah 2 bulan lah soalan. Antah kan pabilo lah usai, apak-apak, ibu-ibu. Tu. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar sesudah dewasa laksana mengukir. La, la, la. Iyo dak? Ah, bawah. Mako ibu-ibu, bako bantuak. Robah tanyo diri kito. Dari mano kito, sadang di mano kito, dan ado nan baitu ajo kapai kito bisuak. Mangango ajo agak 3 ari tak tabukak muluik. Iyo dak? Ado dak? Ado nan model tu ajo kapai agak 3 ari, ado saminggu, mancaliak kapado parangai awak di dunia, maliek kapado karojo awak di dunia, buruak dibuek satidak-tidaknyo, jangankan di kampuang akhirat, di saat penghujung usia. Nyo pacoliak nyo tu, matan nas mancaliak kapado karojo di dunia. Iyo dak? Sakali nan di siko, sakali nan di sinan, ujan nan jo paneh biaso babaleh. Nah, apo yang ibu nonton? Yang kurang, yang salah datangnyo dari ambo pribadi. Mudah-mudahan apak-apak jo kaji yang ambo sampaikan sakali lai, marubah sikap caro kito dalam hidup di dunia ko andaknyo. Amin. Amin. Mungkin ambo sakali ko datang ka siko, kalau manuruik ambo, labiah kurang 25 persen penampilan ambo ceramah, karano ini jamaah saketek, tantu agak lomang lo penyampaian ambo.